Hey my loves, welcome to my YouTube channel. If you see me in the toilet clear, just know that in the toilet because like clear and today I'm going home. Dikwam ngoku ne. Yeah, dikwam. I hope I can look beautiful. You can see me ne. Dikwam, and that's it. Dikwam, then I am going straight home. Today it's Saturday. The time is 9:20. I'm going home because ekhaya ndenza it. Baba. So ndithi ke ekhaya ndenza it ke guys. Andiyazi ke how to explain it kwabantu abangayazi it. Then ekhaya ke kumandi nje. There's mom, there's dad, there's my babies. Sekusiliwe sekunjeya kuxhamsholo. So I'm just gonna fetch imibhako from Sparks, go straight to the taxi. Ndihambe ndiye ekhaya. Xa ndifika ekhaya ndizofika ndenze iwashing yakwam if ukhona umbane because ndihambe newashing yomnye nam neyakwam nje everything. Then ndizonibona man xa ndifika endlini. If andinibonanga xa ndifika endlini ndizonibona ngomso 18. I love you. My father from a funeral. God damn shame. Oh, what's the Umqombothi. Yo. Omyusbar. Wapha use obhuti kaNosakhele. Babuthanda ngesebuba mu. Yo. Unasibindi la bhuti vela bi10 liter. Even ngoba ayolanduka ayotipha ke ngogcwele ngole. Hi ke. Ayolala. Shame. Olha o foto.
abadala bahamba nosapho lwami sonda endaweni zinayo esamafuna ngawo siyafuna umsebenzi anawo yonke xa sisenda nayifumana abantu sifumaneni kwakho ndineni ngoba awazokuhleleka kuba uhlele phakathi kubunzima engafanele isikolo waze wafumana isikolo enzima zinzulu wathole ukuba kawufumane yavela indlela kamakangene emsebenzini sicela ke niphumelele bahleli baze akwazi ukugcwala sisemsebenzini ngoba sisizini zesibhedlele ndiyacela ke abantu abadala ngesiphulaphula kusezesibhedlele siphumelele nawo besilungu ukanti nawo iphanga phezulu nje ayike yacinga ngani esamagusha ke sicele zentsikelelo kunyike kanti singazi ngoba inqwena nayo le nto ibe secamkwayo niyiqokelele niyikhanyisele apho ihamba khona nibe secamkwayo amakho yize Bamposa uthi susubuya umva wadeda ngoku wadeda izokuyofana kuba ngubani wayena laa nto emaninzi apha esikolweni imali kudala nofuna ngolisiso kanti nesenta ayifihlileyo andinyekezela wena ndakhalaza nokubhatala inkomo ayabi umsebenzi 8,000 wakugqitha umsebenzi kakade mncinci yangena ifowuni yathi sinazo kudala sikufunda wamkela eyunivesithi wafunda wayigqitha esikolo wangena kwinto yokufundela ubutitsha iminyaka emine uphume nje ke ngoku luzithimbi apha edolophini sisekunqina lapho usamama akufumana isenta ayifumanayo ngoba baye bayirhotshe nyanga bayisebenzileyo wathi tata ndicela uba ndingayihleli ndinqwenela uba nokude ndibaphekele abathanda ekhaya wenze loo nto ke izolo sayixhela ke igusha inotywala besixhosa wakhumbula le nto endingasayenziyo njengomntu onobugqirha wathi ucela ke kuxhonywe uxhonya kuba basilelayo kule nto yenziwa ekhaya ngoku ndiningenisayo ke ndiya ndizibone ke into ezinjengezi zisenziwa ngabantu uthi ke laa xesha kwenye ukufuna thathwe kube kwabo zonke kodwa bekuthiwa kuxhonywa abantu bekhaya imfundiso ndayifundiswa ke yoba ixoxobo ubetha kwanani yothuba into yoba lityiwa ngabantu bekhaya enye le into ethi qhubeka babe beligcine iqobo sikwe lophulo ke ngoku mandibulele ngokwalapho before ayikho ntselo xa ndingakwazi undibulela ndiyeke ndiqhubele kaloku nanthi bona ngesithule nje sisakhe kwezinkonzo uyana ngokuthini cinga ubulele njalo xa masibulele loo nto usinazo ayigcineyo ayenze zikhona izinto ezenzekayo ezikulula ngoba lo xa ungumntu uthwasa utya wethu xa igcine kule nto masibulele kakhulu ngase kuloo nto abethela kwe phambili nomsebenzi lona athi angene ngendlela efanelekileyo athi azibone nabo ufana abanye abantu sibe ngenkosi lo ezinto nyani ziba khona izinto lokuqonda andinacebo longenza ubethela ukasebenza abaphasi noko bakunika icebo balenza etha nokuthi ngase nabo kubene impumelelo siza kusondela ke kuni bantu abadala uzoboleka iqonga njengaloko besinixhomele phezulu sathi ke nawutya mhlawumbi ihlezi ibe nishele sicinga ukuba ngathi noko uyabonakala noko nizamile kodwa andigqibanga sizokuboleka ke ngokusebenzisa iqonga lekhaya yonke into lapho siqubha
Igama lam ngaloo mazwi ke ndibona ukuba nive ngolo hlobo athi nomntu xa elandula ayibeke ngolu hlobo ndithetha ngalo. Enkosi. ebomini babo njengale ikwenzekileyo banqatyelwe le nto yokuthi inkosi balibane naloo mimoya nakakade bebeyikwelile bebehlupheka into yoba senindincede imimoya yam indiphahle izinto zam zenzeke alumntu ke ngoku abanantsika kube mnandi akubali sibulala le nto ke mnabashe uthi imali yokuqala tanci ngoba nayo uze nayo ekhaya uthi ndizothi inkosi okuhlala apha senje njengolu hlobo nakwelaa cala kuyavulwa iminyanya nemimoya yonke lelo yokuthula kwekhaya nokwenza kokwenu kubeshushu ebenga uthixo nezitolo mnabashe angakwenza woluleke ngakumbi nasemsebenzini kwizinto zakho zikaqini nkqi ziqine sisinyanya sodwa mnabashe siyenza amandla angamandla siyabulela Nkosi. Nansi into abenza Inkosi Umqombothi. Enkosi. Njengomntana ijongwa ngabantu bokuhlala sivume singumhlala nathi sithi hayi siyibonile Andisana qala le brand ithi zithi into zethu hayi into ethi izibe mnandi shame sivane singabantu bokuhlala sibone uba bekusenza okanye ewe siyibonile Umarket letiya ngani. Amaxesha amaninzi abantu abathethayo bathetha into zomxelela ne into emnandi ndiyayithanda too much. Then when you see things happening, you realize now, yeah, okay, this is what is happening. This is what is happening. Now, we were so very much grateful to Kuala. Asikwazi ukuhlala amaxesha amaninzi kwindawo basihleli ngohlobo, we feel very grateful. And I just want to instill into ethi basihleli ngohlobo, let us be united for umntana kwazi ukusika into zakhe. I think mnandi. Thank you. Uxolo wakho masele sigqithe kule ndawo apha uvaka nje wapha ekhaya lo ubusuku uye walahlwa izakho kwayo abantu akwethu kutyaka legusha beqhuthiweyo nazo ke izitya ke siyazifakile kweli cala likatata nomama banayo ngapha ugaba ukhona kanti isitya sikhona mtata emnyango sikhona phakathi sikhona apha esenta enkosi sigobelana Funa la part ye-fight man. Nathi kixheko thatha intonga yakho nomphongolo wakho yonzikelela inyamakazi ukuze undenzele ubuhloko nencasa ndize uthixo usikelela. Le nto
kanti uyayiva umama waba bantu ababili uYakobi noIsaka wabaleka wabalekela umntana omncinci ngoba yeyi usuke lapha ebuhlanti uzenetana lebhola ndizokwenzela uyihlobo utyobo lencasa ngoku uyaxela ke uYakobi uba heyi umkhulu wam ulixhonti ngoku mandibhudile utata uzandiva wakhawulezisa umama wathi yisa lezi zinto itakane wathatha inyama afaka embizeni wafaka i-aromatic zonke izinto kwamandi ukutya wathathela felele ebhokhwe wabothelela kwezi ndawo wafaka umntana wabaleka uyakuyise uphethe ubutyo oluncasa wathi tata unyana wakho wamsikelela uyise kodwa wamumva ukuba noko ilizwi lingayisaba kodwa ivumbeli namhlanje ke wenze lo mzekelo unjalo ntombazana uliphelo likanyoko noyihlo kodwa ubaleke wabheka ebuhlanti wezanetata udadewenu usazulu ufuna unyamakazi ukuba ndizomsikelela kodwa ke ayizuphela eyam intsikelelo njengaleya la tata wathi beyogqibela wafika sekhala uyise unyana wakhe xa intsikelelo ifake kumnisi uThixo uza kukusikelela ngenxa yento yoba apha entliziyweni yakho awuthunywanga ndim okokuba makubanjwe itakane awuthunywanga ngunyoko uthunywe yinto esentliziyweni yakho uzuncede ke ungayeki le ndlela uhamba ngayo noba uyesu waseNazaretha uzawungena awungena kweli kodwa ze wazi uba oyihlomkhulu bayaphila oyihlomkhulu baza kusikelela kuze kuthe ekuhlaleni kwakho uze ube ngumntu oyakwenza uba lo mzungazi ucime wona phakade yasikelela kade njalo. Amen. Amen. Yazi ke kwangexesha usafunda nandingakwazi ngemabaza abaninzi kodwa mina ndazi njengowenza ugrade 12 ndathi xa ndibiza uyayiva ke mnqabasi funeka ufunde ke phaa into yoba into ziyadala ngoba mna andizange ndikwazi uba uzakuzifundisa kodwa ndathi xa ndikubizayo ufunda apha esikolweni ndathi ndisuke yayiva yahlala le nto yobana ungumisi iye yandothusa ke xa elaphupha ikamesiseka nazi into endaxelayo njengobana usenza lo msebenzi ngokuthi inkosi uthetha nezinyanya awunakume kwenye indawo ume ngapha ngawunozimayile mangapha ngawunozimayile ke njengoba umnqabazi usenza uqine emdosini apha ekuthandaza ekomeleleni yoba uze apha kutatakho umane ucela neyeza lohlala ngoba nyanya umane umbhekelisa akasuke kodwa ufuna uthetha nyanya njengobana usenza lo msebenzi umsebenzi wezinyanya amadosini ngumsebenzi onamandla kakhulu ukuba ucele isinyanya silungisa indlela yakho akukho bani lovala kuloo ndlela kodwa akhona mnqabasha amacebo angendawo okwenza into okokuba le nto icela izingalungi okanye ibhoxakala apha endlini into yenza iyaleza kuwe ke mnqabashe uzucela ubulumko bukaThixo uba uphatha umthi uthanda bheke ecaweni icawe phaa emzini yakho uzawufuka kukho inkonzo phaa kanyokozala noba kasekho ubheke enkonzweni ngecawe ntosi yowuthandaza ucela uThixo ukuze uThixo akusindise kwizinto ngezinto into yalapha emanqabaseni mdosini ayinalaki
uthetha nami ke njengomuntu ofundileyo apha ekhaya ndiyi-first graduate mna and ndisonga loo nto kodwa akuphunyulwa yimimoya engendawo and imimoya engendawo iba lapha ngosilaphi lapha endlini izogada le nto othi namhlanje uzoyenza kwenze bizicimakala ndithetha le nto futhi ngomoya ongoyikiyo umntu ubucinga uba kucelwa yena ahambe ayofa kwazi ibhalile zakorekisha zafaka isignature ngokwazo zigqibile akukho nto emdaka efanele bivele emveni koba wenze ntoni into entle ukuba kuvele enye into engeyiyo le nto uyenzela apho uzuyazi uba ayithethi uba lo msebenzi awulunganga kukho abantu abebengalunganga bebelapha kulo msebenzi wenzele uzungenzeki ume kuloo nto le into ubuyazi uba uyenzile utamkhulu ke ndime naye apha ixesha elide izinto ezininzi ndizisabele apha kuwo ndiwogqibezela wawukwenza lo mthe xa kwenziwa laa msebenzi wanenxexheba othi uyayidlala ngokwakho phaa kulaa msebenzi wabona ubonile ke ngomqabashi uzuncede edosini ungayeki ukuquqelela ubuya phakathi kwekhaya ungabikho mnandi kakhulu emzini akho kube mnandi uba kusemtshatweni kule nto kodwa eli xhego lexhegoza umane uzama imfundo inamandla dosini xa ufundileyo umnqabashe abantu abangafundanga urholi i-3,000 ne-4,000 wena kuwe kuthiwe multiply by 4 uyakonta eza 5,000 kuwe ziye ku-20 kufuneka umane ubuya ke mdosini because wombetha amandla anamandla imfundo ngamandla mnqabashe yiyo le nto wonke umntana sithandazela into yoba athini afunde ngokomodosini apha kum mandiyithethe loo nto ndandingafuni mntu uba wenda apha kum ngaphakathi nangowawendayo mna nentliziyo yam yengekomandi hayi ndiyayithetha mafuni kodwa ke ndinalithemba because amantombazana abalahla abazali ncede ke mnqabashe uyenze loo nto kuso phaa because ke ithemba ikuwe njengomntu ofundileyo dosini edosini xa ndizawuhlala phantsi kule femeli yakuthi apha emanqabasheni sinezinto emanqabasheni apha emanqabasheni kukho uchuku dosini olukhulu olawuze libulala abantu zuncede nqabashe uba uthixo gave you the wisdom of not being divisive be strong apha kukho into ngomso enozisenze sisesifile singekho uphakame kulaa mzi wakho uthi le nto zangoku njengoba sile femeli sisenza imicimbi siyakhangelwa zintshaba kuphinde kusetyenziswa abanye ngaphakathi kuthi for uba sife but uba you got education and education is a key to liberation if you got education you are mentally liberated ukhululeke engqondweni xa ufundile ufumene uyesu nomoya engcwele usesemhlabeni because umuntu angafundanga ingqondo yakhe icinga okanomampora because akanangqondo kakuhle I'm sorry to say that but ndiyayithetha loo nto ndiyayithetha ngahleka umntu anyume but ndiyayithetha loo nto xa ufundile ingqondo yakho awukucinga ngombulalo sazi ucinga ngombulalo nantsi abantwana bakamamakho sazi ucinga ngondibulala mna because yandazi uba ndifundile but xa ngaba nukucinga into encinci uphuma abaphandle uma apha esitratweni ukhamisa utyhala urhawula abantu uthi izani sobulala umntu yakwethu uzawuyenza loo nto because awufundanga ingqondo yakho icinga kancinci but the ancestors kwelaa cala njengoba sichophe apha sidibene singodosini singoomahlikihla singoolatyisi singobanibani soze zijike zawuhlala zinjani there is a great demon apha efemelini